Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Шулдыр тулыс нуналэн, эшъёс! Умоесь, туннэ нош ик ми куинь Светъёс: Кибардина, Пикулева но мон, Светлана Белых. Тӥни тӥледыз ми доры студиямы куное пумиськыны. Куноосынымы пумиськонъёсмес пӧлэстомы адӟытонъёсын но чебер кырӟанъёсын. Тонэ веръян со нырысетӥлы мыез шӧмъян кадь, кезьыт ӧжыт кольтрес но сайкатӥсь. Тонэн шокан со тыл ӝуын ӝоган кадь, курыт кышкыт йырез поромотӥсь. Тон йырвизь мам пурысь пусэ шунды пырем кадь, шундысь вешась но мусоясь. Тонэ шӧдон кезьыт ошмес вуэ тэтчон кадь, сюлмез кырмись лулэз укыр ӵушкась. Йырысеным пыдӧсь яратонад пыласькисько мон, муш окчисько но гуньдӥсько тонэн. Бордам ӝуттӥськыса шобрет кадь бинялтод но, луод чечы шумо гочатыса монэ. Тонэ веръян со нырысетӥлы мыез шӧмъян кадь, кезьыт ӧжыт кольтрес но сайкатӥсь. Тонэн шокан со тыл ӝуын ӝоган кадь, курыт кышкыт йырез поромотӥсь. Ортчизы жингыр тулыс праздникъёс. Шоркармы понна со тырмытэмын вал трос тунсыко ужрадъёсын. Ижкарын нырысьсэ ортчиз «Сяськаослэн вальссы» нимо фейерверкъёсын фестиваль. 40 минут ӵоже Ижкар тымет вадьсын турлы буёло тыллэсь сяська керттэтъёс ӝуатскылӥзы. Туж чебер вал. Кин туэ адӟытэк кылиз, эн ӝожо, ми азьланяз таӵе ужрадъёс луозы на шуыса оскыто. Паймытӥз учкисьёсты цирк искусствоя 11-тӥез фестиваль. 11 бронзалэсь, азвесьлэсь но зарнилэсь лэсьтэм 11 гондыръёс кошкизы кунгож сьӧрысь артистъёс сьӧры. Кунъёсазы Китайысь, Россиысь, Кореяысь, Португалиысь но Румыниысь артистъёс нуизы со призъёсты. Нош 11-тӥ южтолэзе Ижкарамы ортчиз куинетӥез ульча эктонъя «Ӟечбур баттл. Удмуртский колорит» нимо фестиваль. Эктон площадкаосын конкурсэ Удмуртиысь пыриськисьёс сяна вуизы Пермь улосысь, Татарстанысь но Башкириысь усточиос. Радъясьёслэн малпамзыя, та вожвылъяськон фестиваль быгатоз огъя Россиын луыны «Сделано в Удмуртии» бренд улсын. Огъя вераса, шаермы, элькунмы туала улонлэн куронъёсызлэсь бере уг кыльы. Лулчеберет удысын котькин быгатэ аслаз мылкыдызлы тупасьсэ шулдыръяськон, тунсыко ужрадэз бырйыны. Сыӵе луонлыкъёс трос. Маин эшшо паймытыны, тунсыкогес карыны улон-вылонмес быгатэ культура, лулчеберет удыс, маин кыскыны тырше туристъёсты, маин паймытыны но. Вот со сярысь вераськон вылысь ӧтимы студиямы туннэ культурая но туризмъя элькун министрмес Владимир Михайлович Соловьёвез. Ӟечбуресь, Владимир Михайлович. Ӟечбуресь. Владимир Михайлович. Нырысь ик, Владимир Михайлович, ӟечкыламы тӥледыз потэ калык пӧлын юалляськонын вормеменыды. «Адӟем карымон адями 2017» конкурс ортчытӥм, тодӥськоды. Вот отын пӧртэм номинациосъя вормисьёсты ми данъямы, сӥлы каримы нырысетӥ южтолэзе, тӥ отчы лыктыны ӧд быгатэ. Вот политика но кивалтон удысын тӥ тужгес трос куара люкады воргоронъёс пӧлын. Ӟечкыласьком тӥледыз та вормонэн. Ну, тани тау, тау туж бадӟым. Кубок ми тӥледлы дасям, татын кырӟаны кулэ дыр, туж. Та-та-та-там, та-там. Там, тара, тара, тара. Баянды луысал ке, асьтэос ик шудысалды ини. Вот куке следующий раз лыкто, одно ик баян яке гитара ваё вал и кырӟало. Тани милям но шунытмы, милям но куараосмы, тӥни та кубок борды лякиськом. Вот адӟем карымон адями. Зэмзэ но, туж сюлмысь ик ӟечкылам потэ, калыклэн дунъямез, мынам малпамея, со одӥгез тужгес вылӥез дунъет. Тау. Тӥ понна мар та дунъет? Тау туж бадӟым, ну, со мынам гинэ ик уже ӧвӧл дыр, со нырысь ик мынам должностелэн ӟечлыкезлы луыса дыр та кубок мон кие вуиз, ну и одӥг министр-а со, яке просто кивалтӥсь-а, политик-а, коллективтэк одӥг ужез но лэсьтыны уг быгаты, мон радъясько гинэ ик со ужез. Соин ик мон малпасько, та быдэс культура удысын ужасьёслэн ужамзылэн ӟечлыкез, ну, али мынам киям кылле, ну и та не только шумпотон, наверно, та и бадӟым ответственность, малы ке шуоно, мон валасько, гуртысь лыктӥд ке, мон потасько уксём гуртэ. Вот шуозы, вот со кубок басьтӥз, а татын тани ассэ мукетсен возе и начар ужа, озьы медаз лу шуыса, ми уката но тыршыса, вань сюлэммес, мылкыдмес понса ужаны турттом. Таяз 2018-тӥ но, 19-тӥ но, азьлань аръёсы но, малы ке шуоно, али туж трос ужрадъёс соос гинэ ик ӧвӧл, кудъёссэ ке тӥ туннэ верады. Асьме 100 арес автономилы дасяськыны кутскиськом ни, ужаськом. Михаил Тимофеевич Калашниковлы юбилеез кайта луоз. Корепанов-Камский Геннадий Михайловичлэн туэ юбилеез, Национальной библиотекалэн. Со бадӟым сыӵе событиос, кудъёсаз ке котькуд гурт, котькуд адями, котькуд, ну, со адями, кин национальной культура понна сюлмыз висе, мар ке но выльзэ будэтыны турттэ со, асьмелэн традициосамы, историямы, культурамы. Мон малпасько, солы луонлык сётыны кулэ. А со луонлык сётон милям ужмы. Ми али со бордын ужаськом, и тани вераме потэ, что не только тут, татын республикаын, Ижкарын гинэ ик со ужрадъёс ортчозы шуыса, мынам туж вуттэме потэ, что тӥни та котькуд ужрадлэн ӟечлыкез котькуд гуртэ но, школьник доры, студент доры, дышетскись доры мед вуоз, малы ке шуоно, ну, старшее поколение кошке, улон озьы, малпам шуыса. Но пиналъёс Корепанов-Камскиез но, асьме историез тодыса мед будозы, со понна ик ми тыршиськом. Со понна ик ми, мон малпасько, туннэ бадӟым государственной уж нуиськом, малы ке шуоно. Вот хоть кызьы относиться кариськыны луэ дыр 2017-тӥ арлы, малы ке шуоно, политической событиос вал, экономической проблемаос вал. Озьы ке но мон лыдъясько, что культура удысын ужасьёслы, искусство удысын ужасьёслы кылем ар туж тунсыко но сыӵе удачный, малы ке шуоно, трос аръёс ортчем бере, президентлы тау карыса, коньдон будэтыны быгатӥм ми. Вань проектъёсыз сохранить карим, кельтыны быгатӥм. Со сяна, тани мон валасько, туннэ не только республиканской, муниципальной бюджетысь коньдон возьмаса пукыны кулэ милемлы. Ми туж сыӵе туннэ тунсыко ужан турттӥськом Москваен, и 170 миллионлэсь тросгес коньдон ми Москваысь кылем ар куспын татчы Удмурт Элькунэ кыскыны быгатӥм. Со ваньмыз асьме калык понна лэсьтӥське. Со мыным тоже это бадӟым вормон, кудъёсыз ке. Ну, со медаз луысал одӥг ар куспын гинэ ик. Тани туэ Туэ арлы милям тоже планмы вань ини, ми малпаськом, 120 миллион всё-таки вуоз, и тросэз коньдон со как раз гуртысь культура юртъёсыз ремонты, тупатъяны, вильдыны, материально-технической база, костюмъёс, баянъёс, арганъёс басьтонлы сӥземын, ми 29 миллион пала отысь, республиканской бюджетысь 36 миллион. И котькуд ар сомында уксёен ке но асьмеос висъяны ке быгатысалмы, мон оскисько, 4-5 ар ортчыса, асьме гуртын бырозы сыӵе куашкам культура юртъёс, кудъёсаз ке, честно вераса, пырем но уг поты ни, лыктэм но уг поты. Интыязы выльёсыз но кылдыны быгатозы. Выльёсыз сярысь али ужаськом, милям вань укмыс проектмы Министерство культуры Россиысь капитальный ремонтлы. Ну и али куинь район тани, туннэ Грахово жингыртӥз, Сьӧлта и Дэбес, как раз Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлэн вордскем гуртаз, отчы ужаськомы матысь дыре культура юрт пуктыны мед быгатом, что кык ар куспын 20 микроавтобус басьтыны быгатӥм ук. И мон тоже шумпотӥсько, что ватлян арын асьмеос федеральной бюджетысь 11 миллион кыскыны быгатӥм со автобусъёс басьтон понна, а туэ быдэс Россилы 10 миллион сётӥськиз. Асьмеос вот вуттӥм. Вот соин ик возьмаса улыны но уг яра дыр ук, а? Уг. Ми соин ик кыштыртӥськом, турттӥськом, бызьылӥськом кадь итэмын. Вот, и со пумысен куд-ог тани кунъёсын, шуом, али Россиын но туж азинто туризмез. Асьмелэн но Удмурт Элькунмы туризм вылэ ставка пуктэ, шуод-а, мар-а. Вот тӥни та пумысен макем со улонэ пыӵамон малпан, туризмен но коньдон поттыны быгатом шуыса? Мон малпасько, пыӵамон, малы ке шуоно статистика кылем ар понна возьматэ ини, асьме доры тросгес ветлыны кутскизы адямиос не только мукет шаеръёсысь, но и, шуом, Кизнере, Алнашысь, Грахысь, кыӵе ке но событийный туризм сярысь, кыӵе ке ужрадэн герӟаськем туризмез ке басьтӥськод. Ёросъёс куспын но. Ёросъёс куспын, городэ ветлыны тросгес кутскизы. Со, конечно, турист ӧвӧл, со посетитель нимаське, если статистично ке учкиськод, турист лыктӥське со адями, кин регионэ лыктӥз но кӧлса кылиз, кык ке но уй, одӥг ке но уй кылиз. Но хотя бы сыӵе, ну, форматэн шуод ни, асьмелэн почти 2000 адямилы кылем арын будӥз, ватлян арын басьтыса. Кӧня огъя луиз? Кӧня, ну, 600-лэсь тросгес ни турист шуиськом ми. 600 сюрслэсь. 600 сюрслэсь тросгес. Хотя асьмеос валаськом, ну, наверно, Татарстанэн, Башкортостанэн сравниваться кариськыны туж секыт. Нырысь ик асьмелэн ворсам регион вал, вооружение татын лэсьтӥське вал бере. Асьмеос бергес кутским. Только али кутско. Даже мон паймисько, куке туроператоръёс лыкто Москваысь но, Москваын продвинутой, быдэс улонзэс туризмлы сӥземын, шуо. Мы слышали город Ижевск, но не знали, что это столица, шуо соос. Мы слышали коллектив «Бабушки из Буранова», мы не знали, что это представители удмуртской нации, шуо соос. Вот асьмелы со ваньмыз тодмо кадь, и асьмеос ваньзэ тодӥськом кадь, но паймиськом, малы уг тодо шуыса. Малы уг тодо, малы уг лыкто шуыса, соин ик. Конечно, ужаны кулэ, но шумпоттэ соиз, туннэ асьмелэн глава туж сыӵе жёстко со ласянь задача пуктэ ук муниципальной главаослы. И тросгес, вот ӝыны ар куспын, кылем ар ӝыны ар куспын но туж резко будӥз как раз муниципальной объектъёсыз посетить карисьёс. Со шумпоттэ, и кыӵе ке но азьланезлы оскон кылдытэ-а, мар-а. Мукет ласянь тани. Кыӵе ке но турмаршрутъёс кылдо ведь. Кылдо, кылдо. Тани Алнашез гинэ ик басьтӥськод, соос, уг тодӥськы, ог вить ар ветлӥзы что гуртын, отын, кызьы гуртын кылдытозы фермае, ветлозы гуртъёсысь шуыса, ӧз ужа со проектсы соослэн, мылкыдзы вал. Нош кылем арын соос лэсьтӥзы тани Кучеран школаын, кытын Трофим Борисов дышетскиз, выль база, и со базаязы адямиос ветло ни. Туж али модно, шуиськом ини, грантъёсъя ужаны. Асьмелэн син азямы со грантъёсты вормыса сыӵе ӟеч ужало сэпъёс Игра ёросысь. А котькуд ёрос озьы мед ужаны быгатоз шуыса, кыӵе ке дышетсконъёс ортчыто-а, ортчытӥсько-а? Али быдэс, шуысал, система выстроить каремын. Тани мон толон Камбаркаын вал, отысь Сарапулысь представительёс вал но выходнойёсы, та праздник нуналъёсы, отын егитъёс люкаськыса ужазы, и котькуд зонаын, котькуд ёросын сыӵе учёба мынэ. Александр Михайлов, кудӥныз ке ми молодёжной политикаын ужам вал ай, со сыӵе обучающий семинаръёс ортчытъя. И егитъёс, нылъёс, тани мон алигес Яр ёросэ потай, отын тоже одӥгез нылкышно кесяське, ми соослы миллион кылем арын сётӥм, тросгес туэ сётӥськомы, вот, уксё уг тырмы, но движение кутскиз, туннэ вот кык ар куспын уже 2 миллионлэсь тросгес коньдон басьтӥзы, почти 3 миллион. кудзэ ке соос берло 25 ар ӧз но адӟылэ. И нылкышно возмущаться кариське, со ӧжыт коньдон шуса. Егит ныл ас султӥз и шуэ: а мон, пе, нокинлэсь уг возьмаськы, мон, пе, грант гожтӥ но кылем арын 300 сюрс выиграть карыса, басьтӥм как раз со инструментъёс, кудъёсыз ке соослы кулэ вал. Туннэ мон ведь случайно уг вераськы, что Москваысь но ми коньдон утчаны турттӥськомы шуса. Кытын ке тани асьсэос но ас кичӧлтэмзыя, шуом, Алнаш ёросэз ик нош ик басьтом, литературной скамейка, алигес тани вераськом. Одӥг ас программаямы. Кутскизы но, гожтӥзы, кылдытӥзы, администрация но бордазы итӥськиз. Калык но дась, озьы, озьы. Глазов ёросын но тани туж мылокыдо ужало, со пӧртэм проектъёссылы, ведь грантъёс. Соослэн тоже, да, проектъёссы. Фонд Тимченко как раз туннэ тани Лудорваез учко, кылем арын соос тоже выиграть каризы. Милям учреждениос тоже трос пырисько, государственной учреждениос шуисько, со грантовой системе. И монэ шумпоттэ, что асьмелэн результатэз вань. Не так просто для галочки участвовать кариськом, а коньдон лыктэ татчы, Удмурт Элькунэ. Вот музей исчезнувших деревенез тани ми 5-тӥ числое отчы вань начальникъёсмес управление культуры быдэс ёросысь поттӥськом семинар, чтоб возьматыны, вот мар лэсьтыны можно буш интыын. Кӧня ке активной нылкышноос визьмо воргорон вӧзазы сюриз и кылдӥз сыӵе, ну, центр шуысал мон даже, туристический, туала, современный, кудаз ке ӧтем кылынэз но пыртыны возьыт ӧвӧл. И простой калыклы но со тунсыко йӧтэ. Огшоры адямилы сямен юан сётом-а? А мон огшоры адями кадь ик ке. Кубок пишать каре. А кызьы тӥ ваньзэ йырады возиськоды? Мон ужасько соин. Мон ужасько соин котькуд нунал, соин ик, паймыса али пукисько. Эн паймы, ас вылад вуоз, шуо удмуртъёс. А табере тани огшоры адямилы оскон сётыса, шумпотон сётыса, вераны быгатоды-а тани 100 ар тырмонэз пусъён улсын, ведь автономилы, кыӵе но кыӵе ужрадъёс удмурт калыкен, удмуртлыкен герӟаськем ортчозы, кыӵе выль, оло, юртъёс кылдозы, вот, кудзэ оскыса туннэ вераны луэ ини? Ну, туннэ оскыса вераны луэ, что Национальной библиотекая документъёс сётэмын и экспертиза ортчыса, туннэ культурая Российской Федерациысь министерство, Минэкономического развития документъёс келямын, и ми субботае пумиськылӥм асьме главаен Александр Владимировичен вераса, чтобы кайт арлы финансирование пырон понна асьмелэн вань луонлыкмы депутатъёсыз, Исаевез, Бузиловез, Алексей Егорычез, соослы вазиськыса, кайт арлы финансирование сюрын. Ум вуттэ дыр 20-тӥ арозь, но кутскыны ке но со объектэз, туж бадӟым мылкыдмы вань милям, если стройка ласянь. Ну, чидан, чигымтэ, шуо удмуртъёс, нош ик со мудрость. Ну, коньдон ӧвӧл бере мар карод, туннэ мон валасько ук, если тани уждун бордысен кутским, милемлы кылем арын ӵошатыса даже 300 миллионлы тросгес коньдон висъязы милям отрасльлы. Марлы луыса со, тӥляд тыршеменыды, яке адӟо? Ну, со президентлэн ӟечлыез, со указ президента, соин ик дорожная карта вал, ми сое выполнить карим. Но мон шумпотӥсько мукетыз понна но. Все, весь ваньмыз проектъёс, тани цирковой фестиваль сярысь верады. Кылем арын мынам курданэ вань, шедьтомы ми коньдон солы. Ӧжыт-а, трос-а, но 6 миллион бюджетысь коньдон висъямын. Али дасяськом Пётр Ильич Чайковскийлэн фестивалезлы, тоже коньдон висъямын. И отын «Башмет» но лыктоз, «Виртуозы Москвы», хор Пятницкого, Тюменский оркестр симфонический, сыӵе данъяськымон коллективъёс. Ми быгатӥм кельтыны со важный проектъёсыз, кудъёсыз ке вань. Ну и али вообще удмурт культурая центр. Удмурт культурая центр али дасяське проект. Отын, ну, кык вариант. Одӥгез вариант, что кельтыны таизэ ик зданиез, просто реконструкция ортчытыны. Короленко театрален, театр Короленко, а кыктэтӥез вариант, кельтыны фасадной частьсэ, кызьы библиотекалэн ик луэ, и сьӧраз ещё пристрой пуктыны. Мыным кыктэтӥез, тунтэмгес но усе строительство. И отчы ми ещё «Айка» инты «Италмасэз» но интыяны турттӥськом вал, удмурт коллективъёс одӥг центрын ке луысалзы, малы ке шуоно, туннэ, ну, условиос тырмыт ӧвӧл. Со сяна, тани юбилей сярысь вераськиськом ке, удмурт автономилы, может быть, вунэтэм проект но, азьло Дни культуры и литературы в районах ортчытъясько. люкаськом вал, ми люкаськыны, ми сосяськом. Ну, сыӵе ӧвӧл, со системно ӧвӧл. Кин мылкыд кариз, лыктӥз, кинэ ӧтизы, со мынӥз и всё. А ми татын вообще котькуд ёросэз, котькуд городэз басьтыса, график составить карыса, школаосты ортчытыса, ӝытсэ районной культура юртын бадӟым ужрад ортчытыса. Тоже со герӟаськемын соин. Отын уз луэ только удмуртъёс, отын луозы ӟуч композиторъёс, асьме писательёс и так далее. Улосчиосмы. Улосчиосмы. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы, котьку но таӵе ик адӟем карымон мон кылелэ, эшшо но трос кубокъёс басьтоно мед кылдоз улон адын. Тау туж бадӟым, та тӥледлы луыса но кубок мон кие сюремын, мон валасько. Ӧвӧл. Ма. Калык ӵектэмъя. Ну, тӥ асьтэос проектэз тӥ кылдытӥды, ну, тӥ организовать кариды, тӥ лэсьтӥды, ну, мынам ёросъёстӥ ветлӥсько бере, и должносте публичный бере, конечно, монэ трос адями тодо, кыло, адӟо, соин ик, ну, уждэс но адӟо соин. Мынам... Но собере, Владимир Михайлович, чеберъяськон понна ӧвӧл но, со зэм но озьы дыр, ой, ведь, адямиос пусъё, тӥ адӟем карымон ке но, политика кивалтон удысын вылӥын лобаськоды ке но, огшоры адямиен кусыптэс уд ыштӥське, огшоры адямиез адӟиськоды но кылӥськоды шуыса верало. Ну, озьы дыр, малы ке шуоно, мон туж ӟеч тодӥсько, мон министр, туннэ министр шу-а, уг тодӥськы кин по должности. Но мон адями, чыжы-выжыосы, родняосы, тодмоосы соос, кызьы вал, озьы ик кылё ук. Асьме котькудмы котырын, соин ик мынам кыӵе ке звёздной болезнь ӧвӧл кадь та, мар вераськоды. Сое но дунъя дыр калык. Но озьы но дыр. Азинсконъёс. Тау туж бадӟым. Тау. Тӥледлы луыса, культураямы, туризм удысмы эшшо но мед сяськаялоз тӥляд кивалтэмды улсын. Адӟем карымон адями огшоры кыстӥськозы, сыӵе ик адӟем карымон адямиос. Озьы мед луоз, тау туж бадӟым. Адӟем карымон адями улэ озьы ик Балезино ёросысь Дядьпи гуртын но, Алексей Александрович Волков. Со понна туж трос куараос вуизы, но нырысетӥ интые ӧз поты ке но, со котыр ласянь паймымон адями, адӟем карымон семьяез понна, дышетскисьёсыз понна, гурт калыкез понна, ёросэз понна. Нош туннэ тани солы мед синмаськоз быдэс элькунмы. Балезино ёросысь Дядьпи черкогуртын трос данъяськымон адямиоссы. Та кырӟасьёс пӧлысь но котькудзэ нимаз-нимаз ушъяны луоно. Ваньзы улэменызы но ужаменызы синмаськымонэсь, ваньзы адӟем карымонэсь. Корка кузё кышноез ке басьтоно, Диана Волковаез. Со баянэн шудыны, кырӟаны усточи, эшшо киужлы быгатӥсь. Синъёсты шумпотто борддорысь пужъятэм суредъёс, пыдлы капчи лёгиськыны керттэм выжлегытъёс вылэ. Но тужгес данъясько Дядьпи калык но со котырысь гуртъёсын улӥсьёс Алексей Волковен, дышетӥсен, югдытӥсен, бадӟым мастерен. Сое ик дэмлазы гуртоос «Адӟем карымон адями» конкурсэ. Маиз понна тӥ малпаськоды, сыӵе сӥлы каро, дунъяло? Вот, кузпал сямен, дышетӥсь шоры сямен учкыса, адями шоры, воргорон шоры сямен учкыса. Нырысь ик мон шуысал, со туж визьмо адями. Котькин со доры лыктэ, маиз ке тӥяське, телевизор-а тӥяське, машина-а тӥяське, час-а тӥяське, ну, маке тӥяське ке, ваньмыз со доры лыкто и ваньзэ лэсьтэ. Сыӵе со адями. И котьмае со вала. Оло кытысь солэн со сыӵе валатскон, уг тодӥськы. Пичи дырысен дыр. Кыкетӥзэ шуысал, солэн туж лякыт сюлмо адями со. Лякыт сюлмо, туж яратылӥзы сое пиналъёс но школаын. Ноку но уг пукы тэк. Пыр со ужа, и пыр соин ужано. Сюрс пала куара вуиз Алексей Александрович понна дурбасьтыса, телефонэн жингыртыса, интернет пыр. Туж тросэз куараоссэс сётӥзы гожтэтэн ке нюртыса. Тани тодмо фамилия но адӟисько. Михаил Алексеевич. Вань. Надежда Петровна но вань. Валентиновна но вань. Ого. Адӟем карымон адямиен матысьгес тодматскон понна вамыштомы Дядьпи школае. Татын 51 ар ӵоже ужъя кружок нуиз милям героймы Алексей Волков. Технология кабинетэ пырыса, синъёс бызьылыны кутско. Татын сомында тунсыко арбериос, кудзы шоры учкыны ик абдрано. 20-тӥ даурлэн кутсконысеныз туалаозь гурт удысын кутӥськись техника ваньмыз одӥг интые люкамын. Бичазы соосты Алексей Волков дышетскисьёсыныз ӵош. Комбайнэз тае лэсьтӥзы Алексей и Волков Женя. защищать. Ветлӥськом вань, да? Ну, ӧжытак ветлэ, защищать кариз Ставропольын. Таиз тоже комбайн. Таизэ защищать каризы Новосибирскын. И тоже нырысетӥ инты басьтӥзы-а? Ну, интызэ тодыны уг лу, тани солэн марымез, грамотаос. Почётный грамотаез. Женя али ужа Москваын. Вераны кулэ, уноез лэсьтэм ужъёссы вормонъёс басьтыса бертылӥзы кунысьтымы пӧртэм городъёсын ортчылӥсь егит конструкторъёс пӧлын радъям конкурсъёсысь. Алексей Александровичлэн тросэз дышетскем пиналъёсыз азьланяз быръизы конструктор-лэсь, инженерлэсь ужзэ. Азинлыко тыршо кунысьтымы азьмынӥсь заводъёсын. Дышетскисьёсыз солэн, кудъёсыз потылӥзы тӥни та кружок пыртӥ, туж дано адямиос луизы, тросэз дано адямиос луизы. Тани вераз ни, Чебоксарын ужа Владыкин Николай, тракторный заводын тоже со огшоры адями ӧвӧл, кин ке кивалтӥсь, но али мон вераны уг быгаты, кин со. Васильев Александр ужа Пермын, авиационный заводын конструкторской бюроын кивалтӥсь луыса. Ну, трактор портонъёсын Чебоксарын, Казаньын, котькытын соос, трос городъёсын ужало валтӥсь кивалтӥсьёс луыса. Эшшо но бадӟым паймон монэ вите вылэм азьпалан, куке Алексей Александрович улӟытӥз пулэсь но кортлэсь лэсьтэм арбериоссэ. Комбайнъёс, тракторъёс кыштыр гинэ ужаны кутскизы. Тӥни таӵе, таиз та вал прицепной комбайн, «Сталинец-6» та нимаське. А соин вуэ гусеничный первый трактор, «НАТИ» шуизы сое. Сыӵе трактор вуиз, лэсьтэмын вал 36-м году, 37-м году. 37-м году. А ар ортчыса басьтӥз Франциын высшую награду Гран-при. Тае пенсионер мӧйы мурт мадиськиз, кызьы вал лэсьтэмын. И вот соя ик ми тае лэсьтӥмы. Валъёс тӥни озьы ветлӥзы, отын передача, и молотилкае передача мынэ. Молотилка уже юэз кутса ни. То есть юзэ стебелезлэсь отделить каре. Гурт удысын кутӥськись ужан тӥрлыкъёс, ю-тысь кутсан, ву вуко, валъёсын аран техника, нырысь тракторъёс, комбайнъёс, пичи модельёс пыр усьто историез но. Алексей Волков доры ветлэм нылпиос киынызы ужам сяна, улон сярысь тодон-валанъёсын но потӥзы. Соин туннэ но дышетӥсьлы тау карон кылъёс вуо. А мар понна тӥ яратӥды та ужез? Ну, а сое вераны туж секыт. Маке кыскиз сыӵе уж. Пинал дырысен техникаен вал бере, кызьы ке озьы ик мынӥз, тӥни татын шуи ни вал, производственная бригада вал, со отын техника вал, туж трос техникамы вал школаын. Сэре тӥни татын возьматоно луиз. Пиналъёслэн турскемзы потӥз, мар ке лэсьтэмзы потӥз. Ведь та всё пиналъёслэн киынызы со лэсьтэмын. 51 ар сётӥз дышетон удыслы Алексей Александрович. Со пусъемын трос данъетъёсын, грамотаосын но медальёсын. Со ужысь ветеран, синмаськымон воргорон, визьмо дышетӥсь, яратӥсь кузпал но атай. Огкылын вераса, котыр ласянь адӟем карымон адями.